Coitauco a ayudar a aportar con alimentos para mascotas, para de las personas que tuvieron que evacuar con sus animales. Les pedimos por favor que si tienen que evacuar de sus casas, lo hagan en compañía de sus animales. Si tienen animales de abajo, intenten dejarlos en el lugar más alto posible, de tal manera que puedan sobrellevar las lluvias y las inundaciones. Si por alguna razón no pueden llevarlos, avisen, pongan un letrero fuera que hay animales dentro para ver si ahora se pueden ser ayudados. ¿Ya? Cuídense que vienen nuevas lluvias.